Hindi na. Asan yung ball? Pakita mo yung ball kay mami. Hindi na. Gabi na. Dito ka na. Mamamatay yung ilaw. Dito ka na. Halika dito. Jacob. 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 Saan yung ball mo? Ball. Asan yung kwak-kwak? Asan yung koko? Asan yung truck? Mamam. Milk. Mamam. Galing-galing ah. Asan yung... ingin. Payong. Asan yung... Hello. Ano isa? Asan yung Hi. Oh, tawagan mo na si Daddy. Hello, Daddy. Hello? Na? Wala? Hindi sumagot? Tawagan mo ulit. Hello? Daddy? Daddy? Hello? Tawagan mo. Hello, Daddy? Wala? Ingin.